No, che cazzo ci frega che è ballato, dai muori Tu muore Dai regà, mo ce la facciamo 3 davanti, 3 di... Io vi giuro, mi sono messo pistolero, sai perché è grizzo? Perché tiro la doppia granata laser sull'orco E incremento il danno subito Chiamate regà, chiamate se vi serve un aiuto Nel senso che non riuscite a arrivare in tempo Anche della bolla perché non dobbiamo morire Il mio problema è solo l'invisibilità Ah, è durante l'ombra di Oryx Lei mi sa che dà una sfatata Quindi ma io non faccio colpire Dai da me Guarda Così si trita questo cazzo di orco Così Vai, di grezzo Per favore regà, facciamoci Mi sento un pleco, mi sento un pleco Dova Bravo, sei sceso Ok, il Mangialuce è sponato, lo sta facendo Mangialuce è quasi morto Merda, sono sponati dei cosi grossi Molto grossi Non scendo, dimmelo te, gri Preso, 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 preso Sì, eh, che cazzo, regà, ve lo dico, state calmi, ve lo dico, eh, ma ci credo, madonna No Ve lo dico, appena mi diventa tutto, l'ho schermata tutta nera Il Mangialuce è sponato Il Mangialuce è sponato Regà, adesso, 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 ok Ha dato il cazzotto e ce l'ho mangiato Oh, regà, tirato il cazzotto, tirato il cazzotto Vai, vai, vai Ha capito Spara, spara che è tosto, là, su No, è tosto, è tosto Vai, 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 andate, andate, andate Eh, regà, c'è il tuo cazzo, il c'è il tuo cazzo, please Eh, stannato, stannato Regà, ho più mid, ho più mid di un cazzo dai coglioni, ve lo giuro E non ha preso danno, non è vero, non è vero E guardate, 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 guardate L'ha preso, l'ha preso, l'ha preso danno Perfetto, tutto è così E passa la fottutissima paura Vai, regà, è easy, easy Guardi Dichi, vieni a girare qua, Dichi, vieni da me, Dichi, vieni da me, Dichi, gira da me, gira da me Dichi, ho capito Eh, no, scusa, un pezzo di cazzola Sono washed, sono washed, parco due Girate proprio maccati alla piattaforma che non vi prendono Ok, mi sono libero, sono fuori Oh, cazzo, no, no, no No, please Non morite, non morite No, no, mi sta sbarando, mi sta sbarando Oddio Dai, è finita, è finita, dai, che è finita, è finita Ok, io ho ancora il cugno C'è il martello Hai bisogno di rafforzare Vai dietro, eh Cinque sei rami È una bestia, regà, è proprio una bestia No, regà, più di cinque Power, power Ok Cifra bisogna farla Se abbiamo questa qua, se questa è il maschio, bisogna farla una cifra Vai Eh, si fanno una cifra qualcun'altro Eh, però una cifra della mia salsa mai spariamo Oh, cazzo, qualcosa mi stava sparando Ma che cazzo era? E la pula, posso? Vediamo sti stronzi Oh, mangialuce Regà, spavano prima da voi perché si spavano di prima Tutto qua Ho preso, ho preso, ho preso, ho preso Mangialuce è sponato, sto sparando al mangialuce io Ho fatto il mangialuce Fuori stronzo Eh, dite a Ventura che spona un mangialuce a destra ora Ventura, spona un mangialuce a destra Ventura, spona un mangialuce a destra Vai, vai Ecco, l'è sponato Passate il cazzo di puttana di merda alla madre Ci vuole te Calmi, calmi Ce la facciamo No, regà, regà Io non ce la faccio sopravvivere Mi so Sì, sì, ce la fai Grazie, Kri E' stato meno nascosto, Kri Sì Quanto meno infine da merda Ma l'ha ucciso, regà Non è possibile Ragà Ragà, ma io abbiamo la prossima delita Ma perché la prima rama non gli abbiamo tolto un cazzo? Regà, ascoltate Ascoltate Allora, c'è una cosa random Che accade ogni tanto che fa lo shadow world random Fa lo shadow world random No, non lo fa Non lo fa Ok No, no, ma lo fa random Prima l'ha fatto, eh Era per quello che gli dicevo Eh, buono, lo so Eh, scusa, amore Io devo girare qua a vita Dai, luce, luce, dai Non ci so far mancazzo Non ci so sbancato i ragazzi Ce la puoi fare? Io, io, io so sicuro che io e Dove abbiamo girare Io sono guadagnato senza motivo Non c'era nemmeno la cosa Mi ha fatto guadagnato Eh, il fuoco, il fuoco O l'esplosione Fatto, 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 fatto Mi prego Leviamogli più di metà vita Almeno non dobbiamo più Più di metà vita Più di metà vita Calmi, calmi Si fa tutto Dova, eh Attivo subire i martelli Perché se Ah no, ok Si sposta di là Vai Vai Dova Vai, vai, vai Puoi salire, puoi salire Vai E la pula, busso Cocchio si non giocazzi Che è soverente delle destre di troia Eccoli che stanno sponando Stanno sponando, eh Preso, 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 preso Ok L'orco, l'orco, l'orco di vencio Occhio di là Eh, un mangialuce qua Fatto Acce Mettetemi, mettetemi bene Dato il cazzotto Fermi, fermi, fermi Non vivo Fermissimo Immobile C'è un tizio ciccione Che fa quelle cose brutte Andate, andate, andate Non ci vado a pensare Mettiti a mid Mettiti a mid Come è Sì, sì Non me ci metto Ci sto, ci sto, ci sto Ci sto, ci sto Ci sto Venite, ci sto Ne abbiamo attivate solo tre Sperate Ne abbiamo attivate solo tre Ne abbiamo attivate solo tre Ne abbiamo attivate solo tre, eh Capito? C'è un tizio ciccione C'è un tizio ciccione Vaffanculo, devil Vaffanculo, sei più forte del mondo Cazzo Non ho mai quel problema Non so più forte Venite avanti Venite avanti Venite avanti Venite avanti C'è uno shadow Venite avanti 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 av io c'ho il falconotte dai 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 quanto gli manca oddio c'è ancora tutta la vita sto coglione dai che entriolo col falconotte mamma mia ragazzi ragazzi io spero non venga da me mi devo prendere tutte ste sfere da che parte è andato ok ok ci sono vai ciccio gamer vai ciccio gamer cazzo ventura sei bellissimo ventura no regà mi sta uscendo il sangue dal naso non ci si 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 stai scherzando, stai scherzando! stai scherzando, stai scherzando però se hai sbessato figo? ma regà, presa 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 però se hai sbessato figo dai non ho l'arco, non ho l'arco per voi ma fai se devil aiutami Dova 8, 1 è morto, laggiù, laggiù ne manca uno qua davanti vieni andiamo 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 ne manca uno davanti l'hai deshottato mi sa davanti sì Oh 100 pizza Io complotto Vai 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 Oh ventura dove vai Oh pazzo Fermi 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 immobile Immobile Muori Sì va bene abbiamo attivato i 4 Ma che cos'è Dai Ci pensate regà succede qualcosa di strano Alla fine non lo sappiamo Fatti boi c'è qualcosa che non quadra Qualquadra che non quadra qualcosa Qualquanquanquan Non è perfetto Non credo ce la facciamo in un'altra gara C'è la stagata che si sentita in bamba Sì zitti ce la facciamo State zitti Sfondatelo Fagli vedere il falconote nuovo Fagli vedere il falconote Faccio vedere sto cazzo di falconote E glielo sbatto in faccia Dite quando dà la spadata Nel Sta per No No Sono entrato Sono entrato Dov'è Dov'è È lì quel bom Bom Patata Aiuto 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 Uccidetelo Dai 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 Bravissimi Bravissimi Bravissime Bravissime puttane di merda Non ho dovuto manco usare il falcon negro Oh un gran besotico Concentrix Concentrix Sotto che le mirina Concentrati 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 cazzo Concentrati Da me da me da me da me Chi è il player super Io Che palle No va Centro Vai al centro Che c'è chi Sì sì Va Vai ventura Vai ventura Vai ventura Calmo Tranquillo Vai lo sparato al lorco Please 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 Dove sta sto stronzo No Preso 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 Ci sta il centurione di merda Non ce ne va Non ce ne va Io sto qua dentro Non vedo Non vedo il cento pizza Non lo so dove cazzo sta l'altro Il mangio Viene dietro Date il cazzotto Date il cazzotto Via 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 Venite qui Morri Please Andate Guardi Preparatevi Oh Stanno spawnando anche i tizzi Oh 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 Vai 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 Regà Io non l'attivo in tempo Me la sono fatta Tipo No Vieni verso di me un pochino Un pochino Ok state Avvicinate Fermi fermi Dai cazzo Dai cazzo Via C'ho il falco negro Regà Gli tiro Dai sparate Ok Quanto sale lento Prepara Twitter Prepara Twitter Power Preparo pure la madre Fate una foto Fate una foto Regà Maria Vaffanculo Vaffanculo Lascelo poi Succiato Cazzo Oris Dai L'ho tirato fuori Madonna Mamma mia Vaffanculo Vaffanculo Dai cazzo Oh Oh Ci No Regà Regà Cazzo Oddio Ho trattato l'arma Trebbe Ho trattato l'arma Trebbe Brutti Ricchioni Di merda Io gli ammazzo la madre Dai Regà Va in torre